Noswaith dda bawb a chroeso i sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd sesiwn heddiw yn canolbwyntio ar TGAU Mathemateg haen uwch, Mr Ellis, ie? Ia. Haen uwch. Ac yn cael ei gyflwyno gan Mr Ellis o ysgol Sir Uwch yn Nghaernarfon. Bydd sesiwn yn para tua 45 munud lle bydd Mr Ellis yn cyflwyno'r cynnwys perthnasol. Os ydych gennych unrhyw gwestiynau yn ystod y sesiwn, defnyddiwch yr adran cwestiwn ac ateb, Q&A, ac fe wnawn ni'n gorau eich ateb. Fe welwch chi bod dolen yn yr adran Q&A yn barod, ac os ydych chi'n hapus i adael eich enw a'ch cyfeiriad e-bost, cliciwch ar y dolen a baswn ni wrth yn boddau yn gallu cadw mewn cysylltiad â chi a roi gwybod am ddigwyddiadau eraill yn y dyfodol. Gallwch glicio ar y dolen ar unrhyw adeg yn ystod y sesiwn. Bydd sesiwn heno yn cael ei recordio a bydd y recordiad ac unrhyw adnoddau eraill yn cael ei rhoi ar wefan e-sgol o dan y tab Carlam Cymru. Felly, diolch yn fawr, Mr Ellis, draw atoch chi. Diolch yn fawr am y croeso. Be da ni'n neud hyn yma ydy, da ni yn neud gwers ar algebra a mi fydda ni yn datrys hafaliadau cwadratig. Wan, mae yna ddau ddull i wneud hyn. Un ydy defnyddio ffactorio, a mi oedden ni yn y wers diwethaf, mae hwnna fyny'n barod, ffactorio hafaliadau cwadratig yn dangos yma ffactorio hafaliadau cwadratig. Mae hwnna yn ddull sydd yn cael ei ddefnyddio'n aml ar papur 1, ac os dio ar papur 2, yr un efo crifionell, mi fydd o'n deud ffactorio gyntaf, a wedyn y cam nesaf a thrwy hynny datryswch. Yr dull arall, ac ar papur 2, mae hwn yn aml iawn, ydy datryswch hafaliadau cwadratig yn defnyddio yr hafaliad cwadratig. Wan, dyna beth sydd wedi cael ei sgwennu yn fan hyn. Dwi'n gwybod pam ddim eiriau yn gweithio. Iawn, a felly hwnna ydy yr datrys yn defnyddio'r hafaliad cwadratig yna. Wan, mi fyddai eto'r un peth, as ni'n neud y hyd, yn dangos bod mae yna trefnyddio'n gwybodaeth amdan sut mae datrys hafaliadau. Mae hwn ar wefan CBAC. Mae'r trefnyddio'n gwybodaeth yma ar bob un pwnc. Mae'r linc ar yr ochr yma. Iawn. Ond hefyd, mae'n deitha chi ar ddwy ffordd wahanol i wneud o. Dwi yn dall efo mathemateg bod y ffordd gorau i wneud unrhyw beth ydy ymarfer. Ond wedyn, be fyddwn ni'n gwneud heddiw yma ydy, byddwn ni'n dechrau ffwrdd, da ni'n mynd i edrych ar yr datrys ar hafaliadau cwadratig yn defnyddio'r ffactorio. Ac os da chi eisiau mynd yn ôl i edrych ar y theori tu ôl hynna, dwch nôl i edrych ar y dudalen yma. A hefyd, yr ffordd arall ydy, da ni'n gallu datrys yn defnyddio'r fformula cwadratig. Wan, mi na i dros sydyn iawn sydd da ni'n ffactorio hafaliadau cwadratig. Ond cyn yna, y peth pwysicaf sydd angen i ddeud ydy, pan mae rhywun yn datrys hafaliadau cwadratig, mae yna ddau atab posib. Iawn? Felly, da chi ddim yn chwilio am un atab, da ni'n chwilio am ddau atab. Wan, heddiw yma, da ni'n mynd i fynd drwy dipyn o enghreifftiau cam wrth gam, a wedyn mae gen i gwestiynau anodd oddi ar y papur uwch, sef cwestiynau olaf ar y papur, felly mae hein yn gwestiynau anodd ar y papur, a mi ai drwy hein gam wrth gam hefyd. Felly, da ni'n mynd i ddechrau edrych ar yr ffactorio, so da ni'n mynd i ddatrys hawliadau cwadratig drwy ffactorio. Wan ta, be gen i fan hyn gyntaf ydy, mae gen i hafaliad cwadratig syml, sy'n ni'n galw'r un yma, does ddim y rhif o flaen yr x di sgwario, a felly, o'n gofyn, sut sy'n ni'n gallu datrys yr hafaliad yma? Wel, beth gyntaf da ni angen gwneud, da ni angen ffactorio, ac i wneud hynna, mi fyswn ni'n edrych ar yr lluoswm ac y swm. Mae'r rhifau yma yn gorau, does ddim rhif o fan hyn, felly mae'r rhifau yn gorau, dwi eisiau mynd i reid hwn, achos fi gael gweld y sgrin chydig bach yn uwch yn un. Mlaen. Na i ddefnyddio'r maws. Da i fynd. Jyst gael sgrin chydig bach yn fwy. Felly mae'r ddau rif felly'n gorau lliosi i wneud
gorau lliosi i wneud -6, a maen nhw'n gorau adio i wneud -5. Wan da ni'n gorau ganfod y ddau rif sydd yn lliosi i wneud -6 a sy'n adio i wneud -5. Felly wni drio 1. Dwi'n cael trafferth bach o'r beir. Os dwi'n cael 1 a 6, wan os ni'n gweld efo'r ddau rif yna, os dwi'n rhoi adio 1 -6, mae'r ddau rif yma wedyn yn adio i wneud -5, a maen nhw yn lliosi i wneud -6. Felly dyma nhw'r ddau rif dwi isio. Felly os dwi'n mynd yn ôl wedyn i ffactorio, x adio 1 a x tynnu 6. Wan gallai wrth gwrs wirio os ydy hyn yn gywir drwy'r dull camo, felly x i sgwario, so da ni'n gwneud y cyntaf, allanol. Dwi'n mynd mewn i'r gwaith arall yn fan hyn, neu jyst rhywbeth hwn allan i gael lle. Mewnol. Ag olaf. Mae hwnna'n gwneud -6, ac os dwi'n symleiddio yr rhan yma, be dwi'n gael ydy x i sgwario -5x -6. Wan, does ddim gofyn i chi wneud hynna, ond os ni'n dangos i weld yr ffactorio, nath ni'n edrych o'r tro diwetha, dwi wedi cael gwarad o hwn. A be gennym ni fan hyn wedyn ydy mae gennym ni yr ffactorio. Wan, ar ôl cael y ffactorio, mae'n gofyn rwan, da ni angen datrys yr hafaliad. Iawn. So felly, be mae hynna'n golygu ydy mae gen i ddau gromacha. Wel, i fod i ddatrys o mae o wedyn yn gorfod dangos bod o, a felly datryswch x di sgwario -5x -6 yn equals yn gyfartal i 1. I ddim. Felly, yn fan hyn wan, mae hwn yn gyfartal i ddim. Wan, be sgynnon ni felly ydy, mae gen i ddau gromacha fan hyn, felly be sy'n lliosi efo dim, be sy'n lliosi i wneud dim ydy, mae rhaid bod yna ddim yn fan hyn. Felly unai mae x plus 1 yn hafal i ddim, neu mae x minus 6 yn hafal i ddim. Felly, gallwn ddweud felly bod x adio 1 yn hafal i ddim, neu mae x minus 6 yn hafal i ddim. Felly, rydyn ni ddatrys yn hafaliad yma, felly, yn fan hyn, x adio 1 yn hafal i ddim, felly dwi'n gallu tynnu 1 o'r ddwy ochr, felly mae x felly yn hafal i -1, ac yn fan hyn, dwi'n gallu adio 6 i'r ddwy ochr, so felly mae x yn hafal i 6. Felly dyma fo'r atab. Iawn, so felly os da ni yn gallu ffactorio hafaliad cwadratig, neu mynegiad cwadratig, ac os gen i hafaliad cwadratig wedyn sydd yn equals i ddim, da ni'n gallu ddatrys o. A'r ffordd da ni'n ddatrys o ydy, da ni'n gallu ffactorio fo, a wedyn da ni'n gwybod wedyn ar ôl ffactorio bod un o'r ddau gromacha gennym ni yn hafal i ddim, a felly da ni'n gorfod datrys y ddau ar wahân, a be gennym ni wedyn ydy, mae gennym ni ddau atab posib ar gyfer x. Iawn, so felly dyna ffordd mae datrys, defnyddio'r ffactorio i ddatrys. Wan ta, yn yr un modd, iawn, swn i wedi licio sy'n so gen i fi felly, da ni'n mynd i ddatrys y ddau yma. So, fel ydych chi'n gweld, dwi wedi newid y mynegiad i hafaliad. Da ni'n gallu datrys mynegiad, ond gallu datrys hafaliad. Yn yr un yma wan, dwi'n mwyn gwybod os da chi'n cofio, does ddim rhif o flaen x fan hyn. Mae hynna'n golygu bod y ddau rhif yn gorfod bod yr un peth, a mae un yn minus ac y llall yn positif. Felly, be gennau fan hyn ydy, mae rhaid bod gennau, mae 49 yn gorfod bod y rhif sgwar, a mae hwn hefyd yn gorfod bod y rhif sgwar. Felly, be gennau fan hyn ydy, 49, ail isradd 49 ydy 7, felly, y ddau rhif sy'n gallu bod ydy 7, felly mae gen i 1 adio 7, mae gen i 1 tynnu 7. Ac felly, yn y blaen rydyn, bod bx sydd yn mynd i fod yn lliosi fod bx i wneud 9x i sgwario, a felly mae gennym ni 3. Felly mae hwn wedyn yn wneud 9x i sgwario, mi fysa
Bo wedyn yn wneud adio 21, tynnu adio 21x, tynnu 21x, a tynnu 49 ar y diwedd, a mi fysa yr tynnu 21x ac yr adio 21x yn dileu hynna'n allan. Wan, da ni'n cofio, so dwi wedi ffactorio fo, wan da ni'n gorfod ddatrys o. Ac felly, i ddatrys o, mae gen i ddau ateb posib. Unai, mae gen ni 3x adio 7 yn ddim, neu mae gen ni 3x tynnu 7 yn ddim. Ac felly, y cam nesaf felly ydy, da ni eisiau tynnu 7 allan o ddwy ochr, felly mae 3x equals i minus 7, ac felly mae x yn equals i minus 7 rhannu efo 3, sydd yn 2 a 3, minus 2 a 3. Iawn, a felly dyna fo un ateb posib. Ac yn yr ochr arall wedyn, da ni'n gorfod mynd da ni'n gallu datrys yr hafaliad yma. Felly mae 3x yn hafal i 7, a felly mae x yn hafal i 7 rhannu efo 3, sydd yn... Mae 3 yn mewn i 7, 2 waith o fi dros ben, felly mae gen ni 2 a 3. Iawn, so felly mae gen ni 2 ateb posib fan hyn, a da ni wedi gorfod datrys o. Datrys y 2 ar wahan, felly yn y papur arholiad, sa'ch chi'n rhoi 2 enghraifft o ateb sa'ch chi'n gallu bod. Iawn, be arall gen ni fan hyn ydy, mae gen ni wan hafaliad cwadratig, sy'n ni'n cyfri hon, hafaliad cwadratig anodd, a mi fysa hon, datrys hon, mi fysa hon ddim ond yn gallu bod ar haen uwch. Iawn, achos mae gen ni rif o flaen fel hyn. So, da chi'n cofio peth cyntaf ni'n gorfod wneud, oedden ni'n gorfod lluosi y 2 efo'r minus 12 i gael yr lluoswm. Dwi'n siŵr os gen i le ateb yr un yma fan hyn. So, 2 lluosi efo minus 12 yn wneud minus 24. Ac swm ydy adio 5. Ond pa 2 rif sydd yn lluosi neu minus 24 a sy'n adio i wneud 5. Wel, i drio 2 ac 12. Nadi, mae gen ni 3 ac 8. Wan ta, mae hyn yn bosib, lle gen ni adio 8 a minus 3. So, dyna nhw'r yr ateb gen i fan hyn ydy beth ydy'r x, felly gallai ail sgwennu'r hafaliad yma fel 2x di sgwario minus adio 8 x minus 3x minus 12. Wel, dyn ni'n gweld mae hynna'n adio fyny nid 5x. Wan, gan bod yr hafaliad wedi adio'r dim ar diwedd. Wan, da ni eisiau wan ffactorio hein, beth sy'n mynd allan o'r darn cyntaf yma, a mae 2x yn gallu tynnu hwnna allan, sydd yn gadael x adio 4. Ac yn fan hyn wedyn, dwi'n gallu tynnu... dwi wedi gwneud camgymeriad yna. Mae gen i 3 gallu tynnu allan, minus 3 yn gallu tynnu allan fan hyn, minus 3 yn mynd mewn i 3, a mae'n mynd mewn i minus 12. Felly mae'n mynd mewn i 3x weithiau, a felly mae o'n mynd mewn i minus 12, 4 weithiau. Ac felly, dyma o'r atab. Felly, ffactorio hwn, a dwi'n mynd i redeg allan amser, ydy 2x minus 3 a beth dwi'n sôn dda? Dwi'n ymddiheuro. Dwi'n poeni am lle dwi'n rhedeg allan o le, dwi'n meddwl. So, be ni'n neud ydy, os ni'n rwbio hwnna, a be ni'n neud ydy, ni'n gymryd, ta le weithio fan ni. Na, ni'n weithio fan ni. So, felly, be gen i fan hyn ydy, gen i'r blaen gen i 2x minus 3, a mae gen i un ffactor, a'r ffactor arall ydy x adio 4. Ond mae un hynna'n gorfod bod yn ddim mwyn, mae'r ddau nhw'n i ddatrys yr hafaliad cwadratig, mae 2x minus 3 yn hafal i ddim, neu mae x plus 4 yn hafal i ddim. Felly dwi'n mynd i rwbio'r darn bach yma allan. A dwi'n ei weithio fan hyn, felly mae 2x
minus 3 yn ei hafal i ddim, sydd yn golygu bod 2x yn hafal i 3, felly mae x yn hafal i 3 dros 2 sydd yn 1,5, neu mae x adio 4 yn hafal i ddim, felly mae x yn hafal i minus 4. A wedyn dyma'r o'r ddau atab posib sgynna i fan hyn, felly mae gen i fi x yn hafal i 1,5 neu mae gen i x yn hafal i minus 4. Iawn. Oce, felly, neu jyst y camera fi mlaen yn fach do. Os gallai ffindio. Iawn, felly, be da ni'n gweld fan hyn ydy drwy'r ffactorio yr menigedd cwadratig, da ni wedyn yn gallu datrys yr hafaliadau cwadratig, a mae'r cam o'r datrys yr hafaliad yn eitha syml o'i gymaru fo wneud yr ffactorio yn lle cyntaf. Mynd ymlaen i'r nesaf. Iawn, na fo. Iawn ta, be gen i wan ydy, mae gen i fi gwestiwn oddi ar papur TGAU 2021. A mae'n gofyn fan hyn, ffactoriwch x di sgwario tynnu 4x a minus 12 a thrwy hynny datryswch x minus 4x minus 12. Wan ta, i wneud hwn, iawn, da ni'n gorfod dechrau ffwrdd drwy ffactorio. Does ddim rhif o flaen yr x di sgwario, so felly mae o'n gorfod lliosi i wneud minus 12 a wedyn mae o'n gorfod adio fyny i wneud minus 4. Rhifa gennym ni ydy ddim yn 12 ac 1, so ydy hwnna fyna. 6 a 2, ydy hwn yn gweithio? Wel, ydy mae o. Mae minus 6 ac adiod a plus 2, mae nhw yn lliosi i wneud minus 12, a mae nhw hefyd yn adio i wneud minus 4. Felly, dwi yn sgwennu hwn lawr fel x minus 6, x adio 2. Iawn, a felly i ddatrys o'n, so dyma fi di ffactorio, dwi wedi gwneud y darn cyntaf. I wneud yr ail ddarn wedyn ydy, mae x minus 6 yn hafal i ddim, neu mae x adio 2 yn hafal i ddim. Sgwennu hwnnw'n nadw fel yr munud. A felly, be da ni'n neud wedyn ydy, felly mae x felly yn mynd yn 6, neu mae x yn hafal i minus 2, iawn? Felly, da chi'n gallu gweld, unwaith da chi wedi ffactorio fo, mae'n gam eitha hawdd wedyn i ddatrys yr hafaliad cwadratig, a mae yna 2 atab fel o'n i'n sôn cynt. Mae yna un arall yn fan hyn, mi fysa hwn yn un bach da i chi i posio, iawn, a cymryd amser a treulu hwn eich hunan. Felly, so fo'n gofod da i chi yna, na i jyst datrys o fan hyn. Felly, dwi ddim yn mynd i ddangos drwy hwn, felly gen i fi 12, 7. Iawn gen i. Dyn fan hyn, dwi'n edrych ar minus 3 a minus 4, felly da ni'n mynd i x minus 3 a x minus 4. Iawn, a felly mae un o hynna yn mynd i fod yn hafal i ddim. Felly mae gen i x minus 3 neu iawn. So felly, dyma o ffordd ni'n datrys yr hafaliad yna. Wan ta,
un chdi bach, eto cyfle arall i chi oddi ar papur uwch 2021, datryswch yr hafaliad 4x sgwario minus x minus 3. Wan, mae hwn yn dod oddi ar papur uwch, ond defnyddio'r dull algebraidd iawn i ddangos y holl waith cyfrifo. Felly mae yna ddau ffordd sa'ch chi'n gallu datrys yr un yma, defnyddio'r hafaliad cwadratig dyn, neu defnyddio'r ffactorio. Os ydyn ni eisiau chi ddefnyddio'r hafaliad cwadratig, yn aml iawn mae'n deud i ddau leidegol, a wedyn ydych chi'n gwybod wedyn bod chi'n methu ffactorio fo, bydd rhaid i chi ddefnyddio'r hafaliad cwadratig. Yn fan hyn, felly, da ni'n 4, lliosi fo 3, lliosi fo minus 3, felly da ni'n edrych ar minus 12, a wedyn y swm, da ni'n edrych ar di minus 1, felly be gennym ni fan hyn ydy gennym ni eto 3 a 4, felly os gen ni adio 3 a minus 4, mae hein yn adio i wneud minus 1, a maen nhw'n lliosi i wneud minus 12. Dwi'n gorfod ail sgwennu'r hafaliad yma. Mae'n gam ychwanegol, achos mae hwn ar yr haen uwch. Felly, sy'n ni'n mynd minus 4x, a wedyn sy'n ni'n mynd plus 3x minus 3 equals dim. Ac yn fan hyn wedyn, dwi'n trio ffactorio'r rhan yma, a felly gallu dynnu 4 allan, a gallu dynnu 4x allan, a be gen i rôl di x tynnu 1, achos mae 4x lliosi fo minus 1 yn neud minus 4x, ac yn fan hyn gallu dynnu 3 allan, adio 3, ac yn fan hyn mae genna i x minus 1 eto, iawn. A wedyn, y rhan nesaf wedyn ydy gen i fi'r ffactor cyntaf ydy x minus 1, a'r un arall ydy 4x adio 3. Iawn. Ac felly, os un hein yn hafal i ddim, mae un hein yn gorfod bod yn hafal i ddim, felly, sy'n ni'n gallu mynd, mae gen i un atab ydy x minus 1 equals dim, sydd yn golygu bod x yn hafal i 1, neu mae 4x adio 3 yn hafal i ddim, mae hynna'n golygu bod 4x yn hafal i minus 3, x felly yn hafal i minus 3 dros 4, so minus 3 chwarter, dyna fo'r atabl sy'n ni'n rhaid i mewn. Felly mae gen i fi x yn hafal i 1 neu x yn hafal i minus 3 chwarter. Iawn. Wan ta, nôl i'r darn cyntaf yna. Mae o'n deud yn yr cwestiwn yma, datryswch yn defnyddio'r hafaliad cwadratig. Defnyddio'r hafaliad cwadratig i ddatrys 4x plus 5x minus 12 yn hafal i ddim. Wan, mae'r hafaliad cwadratig, does ddim angen i chi gofio hwn. Mae o ar flaen eich papur arholiad chi. Felly, gallwch chi jyst mynd ymlaen, os da chi'n gweld yn deud hafaliad cwadratig, cerwch yn ôl i'r papur, newch siŵr bod chi'n sgwennu fo'n iawn. Wan, be mae'n golygu ydy, iawn, mae fo enghraifft o hafaliad cwadratig, iawn, a be mae'n dangos fan hyn ydy bod chi'n gallu defnyddio yr hafaliad yma, a da chi'n gallu rhoi b, ydy faint bynnag o x gyda chi. O, dwi wedi mynd ymlaen, just nôl. Iawn, a mae b yn gorfod mynd mewn, da chi'n gorfod rhoi b mewn yr ffigwr gyda chi ar gyfer b i mewn yn y lle mae'n dweud b yn yr hafaliad cwadratig, a wedyn da chi'n rhoi eich a yn lle mae'n dweud a da chi yn rhoi y c yn y cefn y fanna. Wan, i ddangos yna, peth cam cyntaf fan hyn felly ydy gweithio allan beth i a, b a c. Ac yn fan hyn felly mae gen i a ydy 2. B ydy 5, a c ydy'r rhif fan y diwedd, sef minus 12. Just ail sgwini hwnna, os mae'n ddechrau bach o 7. So, minus 12. Iawn, felly da ni wedi cymryd yr a yn fanna, iawn, b fanna, a c ydy'r rhif ar y diwedd. Wan, be dwi'n gorfod gwneud wan ydy sgwennu'r hafaliad yma, ond efo'r rhifau fi mewn yn fo. Felly, be da ni'n mynd i edrych ar ydy, so felly mae x yn hafal i
minus b, sef minus 5. Adio neu tynnu. Ail isradd o 5 di sgwario. Tynnu 4 lluosi fo 2 lluosi efo minus 12. A mae hwnna i gyd yn mynd drost 2 lluosi efo a sef 2. Wan ta. Ei symleiddio fo chdi bach. Felly, da ni'n gallu mynd minus 5. A yn fan hyn wedyn mae gen i 25, sef 5 wedi sgwario. A wedyn mae gen i fi tynnu 4 lluosi efo 2, sydd yn gwneud tynnu 8. A wedyn mae gen i 8, tynnu 8 lluosi efo tynnu 12, felly mae'n mynd yn ôl yn plus. Felly mae gen i 8 lluosi efo 12, sydd yn wneud 96. So 18 yn 80, 2, 8 yn 16, ia. Felly, so dwi'n adio hwnna, achos mae'n troi'n adio, achos mae gen i minus a minus yna. Da ni'n gwybod os 2 minus, mae'n mynd yn plus, a mae hwnna i gyd dros 4. Wan, so ni'n gallu symleiddio fo eto chdi bach, felly mae x felly yn minus 5. Mae'n listrad 25 adio 96. Sydd yn... mae'n draffaeth wneud sums o flaen bobl. 121. Dros 4. A mae hwn yn mynd yn adio neu tynnu. Felly gennych chi 2 ffordd, da chi angen sgwennu hwn lawr ddwywaith fan. Felly gennym ni 2 atab i'r hafaliad cwadratig. Atab cyntaf ydy x equals tynnu 5 adio ail isradd o 121 dros 4. A wedyn, neu mae gennym ni x equals minus 5 tynnu 121 4. Wan ta, beth sy'n ni'n cynnig gwneud ydy, da chi angen y lle mewn i ddail eidegol fel efer. Felly, beth sy'n ni'n dweud ydy, da chi'n defnyddio'ch cyfrifiannau chi wneud hwn. A neu siŵr bod chi'n gwneud yn edrych ar ôl eich minuses chi. Iawn? So, felly mae gennym ni minus 5 adio eilistrad 121 equals rhannu efo 4 sydd yn 3 dros 2 neu 1 a hanner. Y llall ydy, mae gennym ni minus 5 minus 5. A mae'n bwysig bod chi'n dyddi arfer o'ch cyfrifiannau eich hunain. Mae hwn, di gwybod gan bod 121 yn rhif sgwar, mae hwn yn eitha. Iawn, a mae hwn yn mynd yn minus 4. Felly mae gennych chi 2 enghraifft y fan hyn mae gennych chi enghraifft fel un os ydych chi'n defnyddio'r hafaliad cwadratig i ddatrys hafaliad. Dwi'n dweud cydamserol yna, dydy mae'n hafaliad cydamserol, mae hwn yn hafaliad cwadratig. Iawn. Oce, dwi wedi defnyddio sleid o'r ôl arall fan hyn, mi fydd rhaid fi newid hyn cyfyn allan. So eto, mae gen i hafaliad cwadratig. Mae'n ôl i'r previous. Iawn. Felly, be gen i fan hyn ydy, mae gen i hafaliad cwadratig arall fan hyn. Wan ta, be da ni'n neud? Felly, dylse bod chi'n cofio wan, peth cyntaf da ni'n neud ydy da ni yn mynd i fod yn edrych ar be di A, be di B a be di C. Iawn, felly yn fan hyn, A ydy 4. B ydy minus 1. A C ydy minus 3. Iawn, ar ôl chi ffeindio y rhifau yna, da chi'n gallu rhoi nhw mewn i'r hafaliad cwadratig. Felly, beth ni'n neud fan hyn ydy, felly mae x
yn equals i minus 1, adio, neu tynnu, minus 1 di sgwario, felly mae minus 1 di sgwario yn un peth as 1 di sgwario, felly 1 di sgwario. Tynnu 4 lluosi fo 4 lluosi efo minus 3. A mae hwn yn mynd 2 lluosi efo 4 y gwylod. A felly yn fan hyn mae gennym ni 1, achos mae minus lluosi efo minus 1 yn neud 1. A wedyn mae gennym ni 1. Eto mae gennym ni minus a minus fan hyn, so mae 2 minus lluosi efo'i gilydd yn mynd yn plus 4 lluosi efo 4 yn neud 16. 16 lluosi efo 3 yn neud 48. A mae o dros 8. Felly mi sy'n sgwennu hwn lawr fel 2 hafaliad 1. Mi genna i x. Un yna bwan. Mae x yn hafal i 1 adio. Ail isra 49 dros 8. Neu x yn equals i 1 tynnu. Ond digwydd bod mae hwn yn hafaliad sydd mae hwn rhif sgwar, felly mae gallu ni fynd x equals 1 adio 7 rhannu efo 8, felly mae hwnna'n mynd yn 1. 1 adio 7 rhannu efo 8, neu mae o'n mynd yn 1 tynnu 7 sydd yn 6 rhannu efo 8 sydd yn x equals 6 dros 8 sydd yn 3/4. Iawn. Ond dydy hwnna ddim cweit yn iawn achos mae o'n x tynnu 7, felly mae hwnna'n gorfod mynd yn minus, so felly minus 3/4. Felly mae hwn yn ddatrysiad o defnyddio'r hafaliad cwadratig i ddatrys defnyddio'r hafaliad cwadratig i ddatrys hafaliad cwadratig. Iawn. Wan, mae hwn yn gwestiwn anodd oddi ar bapur uwch 2020. Wan ta, defnyddiwch y fformula cwadratig i ddatrys 5x adio 3 a wedyn gennych chi 5x minus 3 a wedyn mae hwnna wedyn yn neud 19x. Wan ta, rhowch ateb i lywir i ddau leidigol sydd eto'n dangos bod rhaid i chi ddefnyddio yr hafaliad cwadratig. Wan ta, mae hwn yn gwestiwn ymestynol achos mae yna ddipyn o gama gwahanol sa chi'n gorfod wneud. Felly, dwi'n meddwl, beth ydy'r peth gorau wneud iddi dangos beth sy'n ni'n gallu wneud. Ddechrau ffwrdd, mae rhaid efo'r edrych fel hafaliad cwadratig arferol ac i wneud hynna, mae rhaid i ni gael o yn hafal i ddim. Iawn, ond cyn hynna, dwi eisiau gwarad y cromacha yma i wneud o edrych fel hafaliad cwadratig. Felly, da ni cynt wedi bod yn ffactorio, iawn, tro yma, da ni'n mynd i ddefnyddio camo i fynd ffordd arall. Felly, da ni'n mynd i ehangu'r cromacha, ac i wneud hynna, so ni'n gadael yr 19 yn y bach, ehangu'r cromacha, dwi'n mynd cyntaf, 25x, wedyn dwi'n mynd allanol, minus 15x, wedyn dwi'n mynd mewnol, adio 15x, a wedyn dwi yn mynd olaf. A mae gen i tynnu adio 3, lluosi fo tynnu 3 yn neud minus 9. Wan, mae gen i hwn fynd, os ydyn nhw'n ffordd gallu symuleiddio hwn, wel, oes dwi'n gwybod. Iawn. Mae hwn yn 5 di sgwario, mae'n ddrwg gen i. Iawn, so 5 di sgwario, 5x lluosi fo 5x yn 25x di sgwario. Felly, minus 15x adio 15x, wel, mae hwnna yn dileu gyda allan. Felly, os dwi'n symuleiddio fo, mae hyn yn mynd, a mae gen i fi minus 9. Ond mae hwnna yn hafal i 19x.
Felly, dydy hwn yn mynd i ddechrau hafaliad cwadratig ar hyn o bryd. Iawn, dwi'n mynd gwybod pan. Da mi. Felly, be rai fi neu wan de, ydy rai fi gael yr 19x o'i ochr yma. Felly, os di'n adio un ochr, mae'n mynd yn tynnu ochr all, gen i 25x di sgwario, tynnu 19x, tynnu 9. Iawn, am hwnna'n hafal wedyn i ddim, achos mae'n mynd i'r ochr yna. Wan, be gen i fan hyn wedyn, fe gen i fi hafaliad sy'n edrych fel hafaliad cwadratig. Felly, beth sy'n digwydd ydy, da ni di ehangu cronfacha, ac oherwydd da ni di ehangu cronfacha, da ni wan efo hafaliad cwadratig, ac i wneud beth sy'n angen i wneud wan de, ydy da ni angen defnyddio'r hafaliad cwadratig i ddatrys hwn. Felly, os gen i'n lle wneud hynna fan hyn, dwi'n mynd i drio cofio, os gallu gofio, os gen i fi 25x di sgwario, be oedd yr rhif arall gen i. So, minus 19x a minus 9 equals dim. Iawn? A felly, yn yn rhaid braidd ni'n hyn, mae hwnna wan de yn hafaliad rhaid ni'n atas. Dyn ni'n cofio wan hyn. A felly ydy 25. B ydy minus 19. A C ydy minus 9. Felly, dyn ni sy'n mynd mewn hafaliad cwadratig yn hyn. Felly, mi fysa x mynd i fod yn minus 19. Sorry, minus x equals minus 19. A wedyn mae gen i adio a tynnu. A wedyn mae gen i minus 19 di sgwario, so fatha 19 di sgwario. A wedyn mae gen i tynnu 4, lliosi efo 25, lliosi efo minus 9, a mae hwnna i gyd dros 2 lliosi efo 25. Wan, gallu syml i eich bach ar hwn. Felly mae gen i minus 19 yn mynd i fod yn 19. Mi fyswn ni'n gorau sgwario 19. £361. A wedyn, be gen i fan hyn ydy, mae gen i fi minus fan hyn, mae gen i fi minus fan hyn, so dwi'n gwybod bod plus dim wedi bod. Os da chi ddim yn gan y derys, gallech chi gyd roed mewn i'r cyrfiannau, lle mi allai fynd 4 lliosi efo 25, sydd yn mynd i fod yn 100. A wedyn, lliosi efo 9, sy'n mynd i fod yn 900. A mae hwnna yn mynd i fod dros 2 lliosi efo 25 dros 50. Iawn, a felly mae gen i 900 adio 361. A felly mae gen i 2 hafaliad posib, 2 ddatrysiad posib ar gyfer x. Mae gen i fi x equals 19 adio ail isradd 1261 dros 50, neu mae gen i x equals 19 tynnu ail isradd 100. Felly, i wneud hwn sy'n defnyddio cyrfiannell, felly mae gen i 19 adio ail isradd 1261 rhannu efo 50, ac yr ateb yn hyn ydi 1.19, ond mae'n deud i ddau ledegol yn yr hafel y cynt, so felly x equals 1.19. Wan, beth sy'n ni'n dweud fan hyn ydi, newch siŵr bod gennych chi cyfrifiannell eich hun. Dwi'n gwybod bod rhan fwyaf ysgolion wan yn gadael chi fenthyg, ond os gennych chi'ch cyfrifiannell eich hun, mi ydych chi'n gwybod yn iawn sut i ail istraddio a sut i sgwario a defnyddio pob peth arall sydd ar eich cyfrifiadur chi. 19 tynnu ail isradd a mae gen i x equals minus 0.33. Iawn? A dyma nhw'r ddau ddatrysiad posib ar gyfer x. Felly oedd hwnna'n gwestiwn anodd, oedd yn reit bell nôl ar y papur, a be oeddwn ni'n gallu gweld bod yna ddipyn o gamau i wneud, ond i ddechrau ffwrdd, ond yr un dull oedd yn pedraw oedd jyst datrys hafaliad
cwadratig, ac oeddwn ni'n gorfod wneud hyn yn defnyddio yr hafaliad cwadratig, a da ni'n gwybod hynna achos yn dweud i lai leidigol. Wan, mae gen i un fan hyn, mae hwn hefyd yn eitha cymlaeth efo dipyn o gamau i wneud y fan hyn, a dwi yn edrych ar yr amser, ac does gen i ddim ond 5 munud ar ôl. So felly, na i ddatrys hwnna, roed yr canlyniad yna fyny, achos mae'r stwff mynd fyny wedyn ar gael i chi ar gyfer y gwersi, felly na i ddim wneud hwnna rwan, mi fysa fo'n cymryd 5 munud i fi. Ond be gen i fan hyn ydy, mae gen i 5 enghraifft i chi gael trio. Iawn, felly yma, swn i'n deud chi, ydy lle da i chi posio, cael papur allan, ac ceisio i ddatrys yr hafaliadau yma. Cofiwch, dwi wedi dweud o blaen, ond wedi defnyddio hwn o spreadsheet arall, dim hafaliad. O ia, mae hwnna'n iawn, sori. Iawn, dwi'n gwybod beth yn efo. Felly, mae hwn yn hafaliad cwadratig, felly mae gen fi 5 hafaliad cwadratig wneud, iawn, mi fysa nhw werth, marciau maen nhw wedi dod oddi ar papur arholiad i gyd y cwestiynau yma. Felly mi fysa chi'n neud hein. Yr ddau gyntaf, sy'n chi'n defnyddio ffactorio ar gyfer nhw. A reswm bod ni'n gwybod hynna ydy bod o'n deud chi ffactorio gyntaf a wedyn datrys nhw. A wedyn yr rhai eraill, mae o'n deud defnyddio hafaliad cwadratig, ond ella sa fo ddim yn deud chi defnyddio hafaliad cwadratig, sa fo jyst deud, os dwi'n deud i ddau leidigol, da chi'n ymwybodol wedyn bod da chi'n defnyddio'r hafaliad cwadratig ar gyfer yr 3 yma. Iawn, felly mae'r atebion gen i yn ei glicio drwyddyn nhw rwan, ond swn i yn ceisio i wneud os da chi'n gallu wneud hyn, mi fyddwch chi'n gallu wneud yn y papur arholiad. So, dyma nhw'r atebion. Bach o le ar y diwedd, sori, os gen i'n digon o le, mae'n cymryd mwy o le i ddefnyddio'r hafaliad cwadratig. Iawn. Felly, i gloi, 2 ddull, un drwy ffactorio a llall drwy ddefnyddio'r fformula cwadratig o ddatrys hafaliadau cwadratig. A dipyn o gama, mae o'n rhywbeth eitha heriol sydd ar y papur uwch chi, ond dwi'n gobeithio bod mae'n haws i ddall ar ôl mynd drwyddo fo, ac os ydych chi yn cael, mi fyddai wedi ateb y cwestiwn arall hefyd, erbyn chi ddod nôl at yr deunydd wedyn. Iawn, felly diolch yn fawr iawn chi, dwi'n adael o fel 'na.